Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti aijja 29 tarík August 2018 cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Bormar hom abadire mehfúz rakíbolla zor diyé Indiyat asé dé Rohingyar samaji rehbare. Rohingyar mamlat Sinar dokol dec bidecor dokolottí basaibar irada. Bormare ICC tuli fare fán musolsol zor diyat asé Rohingyar torfótti. Budirangor thóuror kiyam ókkol noiya gorí bandíbolla modot gorér hókumote. Samali Rakonsar jenosaidor nicán ókkol. Hóboror tofsil. Indiyat asé dé Rohingya samaji rehbare Bormar hom abadi ókkolore zulumottí zoldi basaibálla UN ore zor diyé. Ar Indiyattí Rohingya ókkolore wapes Bormat defarai dedde faisalare ar motta bafi zaibálla yó Indiyar hókumotore aroz goijjé. Fúañti fúañti Bormat zulumor cikar hom abadi musolman ókkolor uore gorédde ottiyacár ókkolore siyasi takot estemal gorí tiya goráibálla yó Rohingya Human Rights Initiative or bani Mistar Sabere Indiyar hókumotore awaz diyé. Rohingya ókkolor hókore hifazot gorón muthé Bormar zimma no, fura dec bidecor uore zimma asé dé yíano hoiyé. Sinaye Bangladecor ekule zai Rohingyar mamla hál goríbar biccác dibar age fisé Mongdor elakat wapes zaibogói dé Rohingya ókkololla 1000 góror peket ókkol defarai diyé. Gór iín Yengungor hókumotor hátot gosáiye. Gór iín banaiya gór ziínore pat pat lagai gór toiyar gorí fare. Sinar mazé Uiga musolman 1 miliyonor uore hár torika loi zulum toziyar cikar asé. Sinaye Rohingyar mamlat dokol donot aksoriyote kobul gorédde no. Rohingyar mamlat Sinat dokol don nizor mufad tijaroti mehfúz bade yó Bormar uore dec bidecot dokol dibo dé inti basai fare fán dokol dedde. Amerikat asé dé UN or morkosor mazé ziín boiyan tuli dibar asé, iín Security Council or karwair age tuli di faijjé buli Rohingyar niyailla kucíc gorát asé dé Briticottí Rohingyar rehbar U Thung King e zahér goijjé. Inti England or Newcastle ot hókumotor uore bolbola asé dé parliament membar ókkol loi mulakat gorí England or torfótti UN Security Council ot Bormare ICC t far gorái dibálla sibdi mutaleba gorí aiyé fán guzaric goijjé. England or hókumotore sibdi manai fare dé ere parliament membar iínor bicí bolbola asé dé yían hóborot leikké. Yían óiye dé Arif Kasimor report. Budirangor thóuror kiyam ókkol deriye thíke fán noiya gorí bandíballa morkozi hókumote edde Arkanor hókumote mali modot ókkol diyé. Modot inottí Budirangor elakat asé dé Tebeido farar kiyangot 300 lak, Noa Tu Chowreng farar kiyangot 200 lak, Kuentong farar kiyangore 200 lak, Ongramraing farar kiyangore 200 lak edde Zidong farar kiyangore 180 lak diyé buli Budirangor NLD party leader U Ye Ting e hoiyé. Duniyair tarikot jenosaid ek motta óile duniyair maincé aiyédde nosol ókkole ibrot hásil gorí fare fán jenosaidor nicán ókkol boiyan ókkolore tor torika loi samali raké dé dostur asé. 21 siddir akéri hísafe jenosaid gorá giyé dé Yazidi koum hoi mani raikkíl, lekin ehón Rohingya koumore 21 siddir akéri jenosaid hoi UN e mani raikké. Jenosaidor cikar Rohingya ókkolor torfótti nize jenosaidor samna goijjé dé iínor sabut ókkol, nicán ókkolore hifazotor sáte mehfúz rakíballa aroz gorá zar. Afrikar mazé foto ókkol óite jenosaidor cikar óiye dé ítarar habor ókkol uddá mehfúz raikké dé dahá giyé. Arkan News Agencyr hóborore diyan di tambi gorí tawajjo diyé dé yíanolla cúkuriya.